Part dia sudah sampai. Ini head gasket. Baliklah pula. Ini dia punya head gasket. Original daripada Japan. Ini dia punya kedudukan sini. Dia punya lama tu pecah dia. Bersih dia punya kepala piston dulu, guys, nanti dia ada goyang sikit lah. Ini pun sama ada goyang. Boleh lah, forklift tajam ah. Kita pasang head, kawan-kawan. Gasket baru di bawah. Betul lah. Ini tutup. Jalan deh. Okey. Mesin sudah pasang, sudah bulat sudah. Isi air. Nanti mau cuba start. Ke mana dia punya bunyi? Cleaner lagi belum pasang. Ini nah. Sudah pasang kipas. Sudah tutup radiator. Ini fuel pump. Start. Apa ini? Exhaust bocor ah? Tekan ni, tekan ni. Okey guys, hidup sudah. Okey guys, sudah siap. Boleh pakai sudah.